Mangkin atur nggih, ida pamargi ngawit saking utamaning mandala kuwangan punika wénten ring Durian Caru, pamargi adumun. Taler niki ring pekarangan Pakubonan. Ring Durian Caru punika margiang bisnis sami ngantos ka suang-suang caru bisnis sami mamargi. Ayo, kejeroan, kejeroan, boleh. Nika wénten sareng tiga manten, ADC sareng tiga. Sareng sampun mamargi, deh. pisan. Puniki sami ring dasar punika pamlatar nggih ring caru pancasana sané ring jeroan, niki utamané mandala pawang mandala mawargi, niki ring madya pawangan, taler. Mawargi menika nggih, élingang pabuat punika. Toyanyar, pada sami mangko. Ring Resi Gana sampunang dumun nggih. Ayo. Resi Gana sampunang dumun mamargi, ring caru dasar dumun. Nah, nika ngatur puputan sampun. Waktu pada, nah, nika toya ring tuan-tuan. Kakak dari mati sampun, ya. Nah, wénten nika tirta caru, yang wénten polih tirta caru, margiang sampun urusan margiang tirta caru punika sami. Nggih, nggih. Margi ring caru pancasana manten, nggih. Taler nika ring tugu wénten ring tiosan. Caru sané nyéjé taler mamargi. Oh, puputan dumun, saking nika buat sané wénten isu-isu. Pamupatan sami. Isu mangkin ibu. Inggih, titiang nunas taler majeng ring dané.